بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. وأما النوع الثاني وهو الطاعات، فينظر أولا في الفرائض المكتوبة عليه، أنه كيف يؤديها وكيف يحرسها عن النقصان والتقصير، أو كيف يجبر نقصانها بكثرة النوافل. ثم يرجع إلى عضو عضو فيتفكر في الأفعال التي تتعلق بها مما يحبه الله تعالى، فيقول مثلا: إن العين خلقت للنظر في ملكوت السماوات والأرض عبرة، ولا تستعمل في طاعة الله تعالى، وتنظر في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأنا قادر على أن أشغل العين بمطالعة القرآن والسنة، فلم لا أفعله؟ وأنا قادر على أن أنظر إلى فلان المطيع بعين التعظيم فأدخل السرور على قلبه، وأنظر إلى فلان الفاسق بعين الازدراء فأزجره بذلك عن معصيته، فلم لا أفعله؟ إلى آخره. Makna dari kalam Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Macam yang kedua daripada macam-macam jalan tafakur. Perbuatan taat. Perbuatan taat merupakan satu jalan di antara jalan-jalan tafakur. Maka ia meneliti pertama-tama pada salat-salat fardu yang diwajibkan atasnya, bahwa bagaimana ia menunaikannya. Nah, ini termasuk di antara jalan tafakur. Kita memikirkan tentang bagaimana sembahyang-sembahyang fardu yang kita laksanakan itu. Bagaimana cara menunaikannya? Apakah pelaksanaan sembahyang itu sudah sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau masih belum sesuai? Nah, itu hendaknya kita pikirkan, kita tafakurkan tentang perilaku daripada sembahyang-sembahyang itu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Ujar Nabi, "Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian lihat aku sembahyang." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian lihat aku sembahyang. Tidak mungkin kita bisa melihat sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kita kada berjumpa, kada satu masa dengan beliau. Tetapi apa-apa yang diterangkan oleh para ulama di dalam kitab-kitab fikih Itu menjelaskan bahwa bagaimana sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jalan tafakur di situ adalah kita meneliti bagaimana cara pelaksanaan sembahyang kita selama ini. Sudah paskah kita sujudnya? Sudah paskah kita rukuknya? Sudah cucukkah bacaan-bacaan kita? Sudah cucukkah caranya tasyahud akhir, tasyahud awal, mengangkat takbir? Nah, itu disuruh kita meneliti. Tafakur. Karena sembahyang, sebagaimana kita ketahui, merupakan tiang agama, dan sembahyang itu merupakan pokok daripada segala amal ibadah yang lainnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man laqiyallah wa huwa mudayyi'un lis-shalah, lam ya'ba'illah bi syai'in min hasanatihi." Barang siapa berjumpa Allah, artinya barang siapa mati, sedangkan dia masih selama hidupnya menyia-nyiakan sembahyang, maka Allah tidak peduli dengan sesuatu dari kebaikan-kebaikannya yang lain. Nah, maka itu, meneliti kembali, berpikir kembali tentang bagaimana pelaksanaan sembahyang kita itu merupakan sesuatu yang mesti dilakukan. Dalam hadis yang lain, Rasulullah menyatakan, "Awwalu ma yunzaru min amalil abdi yaumal qiyamah as-salah. In wujidat tammatan qubilat minhu wa sairu amalih, wa in wujidat naqisatan ruddat alaih wa sairu amalih." Awal yang dipandang dari amal perbuatan hamba pada hari kiamat adalah sembahyang. Jika didapat sembahyang itu sempurna, maka diterima sembahyang daripadanya dan diterima pula sekalian amal kebaikannya. Jika didapat itu sembahyang kurang, maka sembahyang itu ditolak atasnya dan ditolak seluruh amal kebaikannya. Nah, maka ia meneliti pertama-tama pada salat-salat fardu yang diwajibkan atasnya, bahwa bagaimana ia menunaikannya. Apakah masih ada kira-kira sembahyang fardu nang belum terlaksanakan? Apakah masih ada kira-kira hutang sembahyang fardu? Nah, selama masih ada hutang sembahyang fardu, maka kita tidak diperkenankan melaksanakan sembahyang sunat. Selama masih ada qadaan-qadaan sembahyang fardu, maka waktu hendaknya digunakan untuk membayar qadaan. Tidak dibolehkan menggunakan waktu untuk hal-hal yang sunat, karena membayar hutang yang wajib itu adalah hukumnya wajib. Nah, jadi mulai kita akil balig, mulai umur 15 tahun laki-laki, kita disuruh berpikir ulang, berpikir mengenai pelaksanaan sembahyang itu. Bagaimana ia menjaganya dari kekurangan dan keteliduran. Kalau sembahyang kita dapati bahwa sembahyang kita kadada hutang, rasanya rasa kadada hutang pang, asa sembahyang haja tarus. Nah, kemudian kita berpikir tentang kekurangan-kekurangan yang ada di dalam pelaksanaan sembahyang. Baik kekurangan secara zahir maupun kekurangan secara batin. Kekurangan secara zahir, umpamanya meninggalkan nang sunat-sunat. Nah, itu kekurangan secara zahir. Seperti sembahyang, umpamanya kada bersurah-surahan, langsung Fatihah aja ruku, Fatihah ruku, kada ada surah-surahnya. Nah, ini satu kekurangan. Itu yang zahir. Nah, kemudian kita berpikir lagi tentang kekurangan-kekurangan yang batin daripada sembahyang. Kekurangan batin adalah seperti khusyuk. Nah, bagaimanakah kekhusyukan kita selama ini? Kalau bisa kita persen, umpamanya berapa persen khusyuk kita dari sembahyang yang empat rakaat itu. Nah, disuruh tafakur, memikirkan itu. Rasulullah bersabda, "La yanzurullah ila salatin la yuhdirur rajulu fiha qalbahu ma'a badanihi." Allah tidak menengok, Allah tidak memperhatikan kepada sembahyang yang tidak menghadirkan seseorang pada sembahyang itu hatinya beserta badannya. Artinya, kalau kita sembahyang itu hati kita melayang keluar daripada badan, Allah kada akan menengok sembahyang itu. Jadi hati di dalam sembahyang itu mesti mengikuti gerak-gerik sembahyang. Kalau badan kita ruku, hati ikut ruku. Badan kita sujud, hati ikut sujud. Badan kita berdiri, hati ikut berdiri. Nah, itu ngarannya hati kada keluar daripada badannya. Kalau kita sujud, tapi hati kita memikirkan di rumah, ngarannya hati berpisah dengan badan kita. Kita ruku, hati kita di pasar, berarti hati kita berpisah daripada badannya. Nah, Allah kada memperdulikan sembahyang seorang hamba yang seperti itu. Nah, itu perlu dipikirkan jua. Perlu dipikirkan. Bagaimana ia menjaganya dari kekurangan dan keteliduran? Atau bagaimana ia menambal kekurangannya dengan banyaknya salat-salat sunat? Sembahyang-sembahyang sunat yang kita lakukan seperti qabliyah, ba'diyah, itu berfungsi untuk menutupi kekurangan-kekurangan di dalam sembahyang fardu. Nah, kita disuruh berpikir bagaimana sembahyang sunat kita. Apakah terlaksana qabliyahnya, ba'diyahnya? Nah, jadi memikirkan hal-hal yang seperti itu merupakan berpikir yang bernilai pahala. Berpikir seperti yang tadi itu lebih baik daripada ibadah setahun. Kita duduk, kita berpikir, wah, sembahyangku ini kayak apa selama ini? Empat rakaat sembahyang, paling-paling sarakaat nang khusyuk, paling-paling setengah rakaat nang khusyuknya, nang lainnya kada tahu lagi ke mana arahnya. Nah, berpikir seperti itu. Kemudian ia kembali berpikir pulang kepada anggota badan demi anggota badan. Maka ia bertafakur tentang perbuatan-perbuatan yang berkaitan dengannya daripada yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Memikirkan anggota-anggota badan, apa yang dia lakukan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ia berkata umpamanya, Sesungguhnya mata diciptakan untuk memandang pada kerajaan langit dan bumi, untuk mengambil iktibar. Salah satu fungsi daripada mata adalah melaksanakan perintah Allah, memandang kepada ciptaan Allah agar ingat kepada yang menciptakannya. Itu salah satu fungsi diciptakan mata. Memandang kerajaan langit dan bumi, memandang makhluk-makhluk yang melata di muka bumi dengan pandangan i'tibar, dengan pandangan yang mengambil pelajaran, artinya itu termasuk perintah daripada agama. Maka ia berkata umpamanya, sesungguhnya mata diciptakan untuk memandang pada kerajaan langit dan bumi, untuk mengambil i'tibar. Allah berfirman dalam surat Al-Ghasyiyah, "Afala yanzurun ilal ibili kaifa khuliqat, wa ilas sama'i kaifa rufi'at, wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat." Contohnya, apakah mereka tidak memandang? Apakah mereka tidak menggunakan mata kepada unta? Kepada unta, kaifa khuliqat, bagaimana unta itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unta adalah salah satu binatang yang menakjubkan. Unta salah satu binatang yang ajaib daripada binatang-binatang lainnya. Nah, Allah menyuruh kita, apakah mereka itu kada menggunakan mata untuk melihat unta? Bagaimana unta itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para ulama tafsir menjelaskan kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mencontohkan unta, kada mencontohkan kuda. Padahal kuda sangat terkenal di tanah Arab di samping unta. Ada lagi himar, keledai. Ada lagi bagal. Tapi yang disebut Allah unta. Nah, para ulama tafsir menjelaskan bahwa di antara kelebihan unta daripada binatang-binatang lainnya itu adalah bahwa unta ini mampu berjalan mengangkut manusia dan mengangkut barang perjalanan yang sangat jauh, yang memakan waktu berbulan-bulan. Itu unta aja nang kawa. Kalau sapi kada tahan. Nah, ini keunggulan unta. Kelebihan si unta itu dia berjalan berbulan-bulan membawa beban yang berat. Nah, kemudian kelebihan unta daripada yang lain yang kita pandang sebagai i'tibar, keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa unta ini mampu memakan rumput apa haja dimakannya, walaupun rumput itu beduri, itu dimakannya. Kalau binatang lain rumputnya beduri, kada sanggup memakan. Kalau unta nang beduri kah rumputnya, nang kaya apa, asal ada rumput dimakannya. Jadi ususnya unta itu tahan lawan duri. Parutnya unta tahan lawan duri-duri ini tuh, kada apa-apanya. Kelebihan yang ketiga, unta itu mampu berjalan, bertahan, kada minum setengah bulan. Di padang pasir, nah, jalan setengah bulannya kawa kada nginum. Kalau binatang lain 3 hari bisa mati sudah kada banginuman. Makanya Allah menyuruh kita memandang kepada unta. Nah, kelebihan unta lagi, unta ini yata'atsaru bisautil hasan, dia memberi bekas dengan suara yang baik. Kalau sapi itu dipukul hanyar balaju, kuda kah, di anu talinya hanyar inya bukah. Kalau unta kada, bila dinyanyiakan inya bukah. Magin nang banyanyi ini suaranya baik, magin laju bukahnya. Jadi menyuruh unta itu laju bajalan kada perlu dipukul, disairakan aja napa kah sairnya inya. Nah, inya laju am jalannya sudah. Yata'atsaru bisautil hasan. Nah, diceritakan bahwa pernah terjadi dua ekor unta membawa barang yang berat dari Syam menuju Mekah. Lalu si budak ini yang membawa unta mengawal barang ini suaranya baik. Nah, sampai di satu tempat, di tempat itu sampai ke Mekah memerlukan waktu 4 hari. Secara normal unta dari tempat itu sampai ke Mekah 4 hari. Kenapa si budak ini suaranya sangat bagus? Ahli syair budak ini. Begitu unta berangkat, si budak tadi basyair sepanjang jalan. Basyair 2 hari sampai. Begitu sampai ke Makkah, mati keduanya untanya. Rupanya kalajuan bajalan tu kalapahan inya. Nah. Nah, jadi fungsi mata Allah menciptakan untuk memandang hal-hal seperti itu. Keajaiban-keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menunjukkan kehebatan dan kekuasaan penciptanya. Dan agar digunakan itu mata penglihatan dalam taat kepada Allah Ta'ala. Dan memandang pada kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita membaca Al-Quran menggunakan mata, itu menggunakan mata dalam hal ibadah. Kita membaca Al-Quran dengan melihat Al-Qurannya, itu mensyukuri nikmat mata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qiraatur rajul al-Qur'ana fi ghairil mushafi alfu darajah, wa qiraatuhu fil mushafi yudha'ifu dzalik ila alfai darajah." Seseorang membaca Quran berhafal, itu menaikkan derajatnya 1000 derajat. Seseorang yang membaca Al-Quran memakai mushaf, memakai Al-Quran sambil memegang, membaca, melihat Al-Quran, itu melebihi yang demikian sampai kepada 2000 derajat. Nah, dengan adanya kita membaca Al-Quran itu, lalu menggunakan mata untuk ibadah kepada Allah. Ada lagi hadis yang mengatakan, "Fadlu qiraatil Qur'an nazara ala man yaqra'uhu zahira ka fadlil faridah ala nafilah." Keutamaan membaca Quran sambil melihati huruf-hurufnya itu sama lawan sesuatu yang fardu dibanding yang sunat. Orang yang membaca Al-Quran dengan menggunakan Al-Quran dibanding lawan orang yang bahapal, pahalanya sama ibadah fardu dengan ibadah sunat. Nah, sesungguhnya mata diciptakan untuk memandang kepada kerajaan langit dan bumi, untuk mengambil i'tibar dan agar digunakan dalam taat kepada Allah Ta'ala, dan memandang pada kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan saya mampu menyibukkan mata, saya mampu menggunakan mata dengan mutalaah Al-Quran dan sunnah, lalu mengapa saya tidak mengerjakannya? Itu yang dipikirkan. Kenapa aku melihat ini kada memikirkan bahwa itu ciptaan Allah? Kenapa aku kada membaca Al-Quran? Kenapa aku kada membaca hadis-hadis Rasulullah? Padahal aku ada waktu untuk itu. Padahal aku ada kemampuan untuk itu. Kenapa maka kada? Nah, dicari penyebabnya kenapa. Nah, tafakur, pikirkan yang seperti itu. Dan saya mampu menyibukkan mata dengan mutalaah Al-Quran dan Sunnah, lalu mengapa saya tidak mengerjakannya? Pasti ada masalah. Kenapa kulir membaca Quran? Kenapa memandang-mandang nang ajaib dari makhluk Allah kada ingat lawan Allahnya? Padahal aku ada waktu, padahal mataku sihat. Kenapa aku kada bisa melakukan itu? Apa penyebabnya? Nah, tafakur nitu. Dan saya mampu memandang kepada si pulan yang taat dengan mata takzim, dengan pandangan memuliakan. Maka saya menyenangkan hatinya. Dan saya memandang kepada si pulan yang fasik dengan mata penghinaan, pandangan penghinaan, maka saya mencegahnya dengan demikian itu dari perbuatan maksiatnya. Maka mengapa saya tidak mengerjakannya? Memandang orang yang saleh, mestinya pandangannya pandangan hormat. Memandang orang-orang yang nyata-nyata fasik, mestinya pandangannya pandangan yang sinis. Tapi kenapa aku kada bisa melakukan itu? Memandang orang yang saleh sama, memandang orang fasik kaya itu jua. Kenapa kada bisa merubah pandangan itu? Nah, berpikir. Dan seperti itulah ia berkata pada pendengarannya. Tadi mata, ini pendengaran. Sesungguhnya saya mampu mendengar perkataan orang yang amat sedih, orangnya tertinggal. Sesungguhnya saya mampu mendengar perkataan orang yang amat sedih. Mendengari keluhan-keluhannya, mendengari penderitaan-penderitaannya, mendengari hajat-hajatnya. Atau mendengar hikmah dan ilmu, atau mendengar bacaan Al-Quran dan zikir, lalu mengapa saya mengosongkannya? Padahal talingaku kada tuli, waktuku ada untuk mendengari ilmu, mendengari Quran, kanapa aku kada sampat itu? Mendengar Al-Quran itu adalah cahaya yang masuk ke dalam hati. Ibnu Abbas mengatakan demikian. Kita mendengar bacaan Al-Quran, walaupun kita kada mengerti apa yang kita baca, tapi itu ada cahaya yang masuk ke dalam hati kita. Kita mendengar orang membaca sejarah-sejarah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membaca tentang kisah kelahiran Nabi, membaca tentang kisah-kisah perangnya Nabi. Bahasa Arab kita kada mengerti, tapi kita dengari, maka itu akan jadi cahaya yang masuk ke dalam hati kita. Nah, kenapa saya mengusungkannya? Kenapa kada tertarik mendengarnya? Itu mesti jadi bahan pemikiran. Menjadi bahan renungan, apa kendalanya maka aku ini kada katuju mendengari Al-Quran? Apa sebabnya aku ini kada katuju mendengari ilmu? Apa masalahnya? Dan Allah telah menganugerahkan kenikmatan kepadaku dengannya, pendengaran, dan menitipkannya kepadaku agar saya bersyukur kepadanya. Mendengari Al-Quran berarti mensyukuri nikmat telinga. Mendengari ilmu bersyukur nikmat telinga. Maka mengapa saya mengkufuri kenikmatan Allah padanya? Kenapa kita katuju mendengari hal-hal nang kada bermanfaat? Kenapa katuju mendengari hal-hal yang maksiat? Mengkufuri kenikmatan Allah padanya dengan menyia-nyiakannya itu pendengaran atau mengusungkannya daripada amal kebaikan. Nah, itu jadi renungan jua. Jadi pikiran mustinya. Dan begitu pula ia bertafakkur tentang lisan. Dan ia berkata, "Sesungguhnya saya mampu mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dengan mengajar, memberi nasihat, dan berbuat kasih sayang kepada hati orang-orang yang saleh, dan dengan menanyakan tentang keadaan-keadaan orang-orang fakir, menyenangkan hati Zaid yang saleh dan Amar yang alim dengan kata-kata yang baik. Setiap kata-kata yang baik adalah sadaqah." Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan lisanku, Allah menciptakan lisanku agar aku bisa berbuat baik dengan lisan ini. Kalau lisan kita ini kada suka berbuat kebaikan, lisan kita ini malas berbuat seperti tadi, nah, direnungkan, dipikirkan, kenapa penyebabnya itu. Nah, jadi kita berpikir sedikit nang kaya itu haja sudah dapat pahala lebih daripada setahun ibadah. Tafakkuru sa'atin. Hanya berpikir sesaat. Beluman lagi kita bergerak untuk melaksanakan pikir tuh, hanya berpikir sudah dapat pahala. Dan begitu pula ia bertafakkur tentang hartanya. Maka ia berkata, "Saya mampu bersedekah dengan harta anu. Hartaku yang itu, itu bisa kusedekahkan karena saya tidak memerlukannya. Karena aku kada tapakai jua nitu. Bila mana saya memerlukan kepadanya, maka Allah Ta'ala menganugerahkan kepadaku seperti itu. Dan kalau saya memerlukannya sekarang, maka saya kepada pahala mengutamakan orang lain itu lebih memerlukan daripadaku kepada harta itu." Harta ini mustinya kusedekahkan karena harta ini kada tapakai. Yang itu mustinya kuberiakan karena kadada gunanya jua, behujung malapahi maurus. Yang ini harta. Nah, Memikirkan itu lalu dicari penyebabnya, kenapa sampai saat ini aku kada mampu menyedekahkan itu? Kenapa kada sanggup menyedekahkan itu? Dan begitulah ia memeriksa tentang semua anggota badannya, sejumlah badannya, dan semua hartanya, bahkan tentang semua binatangnya, budak-budaknya, dan anak-anaknya. Sesungguhnya semua yang demikian itu adalah alat-alatnya dan sebab-sebabnya. Dan ia mampu mengerjakan taat kepada Allah dengan alat-alat dan sebab-sebabnya itu. Anak bisa diulah jalan untuk mendapatkan pahala. Pasangan hidup, laki atau bini, kawa diulah jalan untuk mendapatkan pahala. Kendaraan kawa diulah alat untuk menarik mendapatkan pahala. Nah, semua yang diberikan Allah kepada kita itu bisa diulah sebab, diulah alat untuk mendapatkan pahala. Maka ia menerapkan dengan pikiran yang halus kepada macam-macam amalan taat yang mungkin dengannya. Dan ia bertafakur pada sesuatu yang mendorong pada bersegera kepada amalan-amalan taat. Jadi mesti dicari jalan keluarnya, solusinya kayak apa. Allah sudah lengkap menyediakan alat-alatnya untuk mendapatkan pahala, tapi kenapa alat-alat tu kada kawa digunakan? Kenapa alat-alat yang diberikan Tuhan tu kada mampu kita jalankan untuk mendapatkan pahala sebanyak-banyaknya? Nah, itu nang perlu dikonsultasiakan, itu nang perlu dimusyawarahkan, itu nang perlu dipikirkan. Salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah datang kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, kenapa ulun ini takutan mati?" Artinya handak lawas hidup dalam dunia. Padahal Rasulullah mengatakan, "Ad-dunya sijnul mu'min." Dunia ini adalah penjaranya orang yang beriman. Dunia penjara orang beriman. Mustinya setiap orang beriman tuh handak lakas keluar di penjara. Maulah tahanan handak belambat-lambat dalam penjara inya. Bila keluar inya suka mustinya. Nah, sekarang dunia ini penjara bagi orang yang beriman, ujar Nabi. Tapi kenapa kita handak belawas-lawas dalam penjara? Samuaan handak panjang umur, katuju dalam penjara. Maka jar Nabi, "Ad-dunya sijnul mu'min." Dunia ini penjara orang yang beriman. Mustinya orang beriman itu berpikir handak lakas keluar dari penjara. Ada kita paling, kita berpikir handak belawas-lawas dalam penjara. Berarti ada masalah ngarannya kita nih, ada nang kada normal dalam awak kita, ada nang kada biris dalam akal kita. Nah, sahabat ini betakun lawan, "Wahai Rasulullah, kenapa ulun ini handak lawas hidup dalam dunia?" Nah, ini ngarannya mencari jalan keluar, mengetahui penyakit hati. Ini ada penyakit nih, handak panjang umur nih ada penyakit. Lalu ujar Nabi menjawab, "Apakah engkau ada punya harta nang banyak?" "Oh, banyak ulun punya harta, wahai Rasulullah." Nah, itu penyebabnya, jar Nabi. "Qaddim malaka, dahuluakan harta engkau, niscaya engkau suka mengiringinya." Dahuluakan harta, niscaya engkau suka mengiringinya. Nah, kalau harta ini sudah kita sadakahkan, harta ini kita wakafkan, kita akan suka mengiringinya. Nah, maulah kita takutan mati, yang ditinggal ini banyak. Nang di sana kadada, nang diharap-harap. Nah, jadi contoh sahabat nang macam tadi, sahabat nang pintar ngarannya, sahabat nang berpikir mencari jalan keluar. Ba diriku nih ada penyakit nih. Kenapa aku suka hidup dalam dunia? Padahal dunia ini kada baik. Nah, kenapa kita ada beisi mata, kita ada beisi lisan? Kenapa kita kada bisa menggunakannya dengan taat? Kenapa kita malas dengan zikrullah? Kenapa kita malas menggunakan telinga mendengar ilmu Quran? Pasti ada masalah dalam diri kita. Nah, dicari jalan keluarnya kayak apa supaya rajin mendengar kebaikan, berkata kebaikan. Nah, dan ia bertafakur tentang keikhlasan niat pulang pada amalan taat itu. Taatnya sudah diamalkan, pikirkan pulang ikhlasnya macam apa. Apakah sudah ikhlaskah amalan selama ini atau belum ikhlas? Dan ia mencari tempat dengan berhak baginya sehingga amalnya bersih dengan niat itu. Maka bandingkanlah kepada ini akan amalan-amalan taat lainnya. Nah, jadi berpikir tentang menggunakan seluruh yang ada di tubuh dan yang menjadi milik kita kepada taat, berpikir itu adalah merupakan pikiran yang positif dan bernilai ibadah yang sangat besar pahalanya. Nah, kemudian macam yang ketiga, jalan-jalan berpikir, sifat-sifat yang membinasakan yang tempatnya adalah hati.